iyo di dalam hati ibu je bapak. Iyo bana. Namanya di niat jenazah de beliau sungguh meminta kepada Allah, memohon kepada ilahi kau boleh anak keturunan diwagi ka bajawe pusako ka batolong. Iyo bana. Kau boleh anak laki-laki barek cincin di kalingkiang kapanjakui dagang nan jawah kapanyusong panggilan tibo pamangki batang tarandam atau palawan onjak lang di dia. Iyo bana. Bau manyatoi kau boleh anak perempuan di barek bungo di halaman di papeh rumah nanggadang sumara anjong paranginan acang-acang dalam nagari bijak sano dalam kampung. Iyo bana. Mangko tibolah masuk jo kutikonyo nan ba bida-bida orang kini ba andai-andai orang dahulu. Iyo. Ditabang batang talanta di kuduang 9 jari barakai doa dengan pinta masuk Allah kamambari. Iyo. Mangko lah ialah anak perempuan de orang Sumando kami. Sehari lah ia sehari berdamo. Siapa namanya? Si Merda dinamuan. Iyo bana. Lalu dijujung bagai mangkuto ditanai bagai gumalo pamenan mato pagi jo patang ataupun siang jo malam. Iyo bana. Dibalikalah subang jo galang baganto ameh